комітет жить про п'єсти. Они вижу, что ты скажу почти шома и кореди. А вук, инсади. Вон, мишине на бен. О, не тренда тебе. Тише. Часть утяни. Pero si muto un blanquito otro. Ay, listo para el pan. Ay, ay. Estoy buscando como no con más saco. Ay,
أحمرين بقى مش هم